Awle, KT channel panin ah a thakin ang muak i ngei le maw. Ina tuni pen ni 11, kha 10 kha 2025 hi ei. Tuni ina i thugen ding pen zan ni October kha ni 20 a, Philippine gama zin nasia takin ah na linggawp ina, tua hangin ah misi zong om maw, a liam zong om, a bai zong om, mi tampi tak kituahkhia hi cih. Tuni ina tua a dahhuai mahmah thu le ei a dingin ah news ci ni maw. Tua khat gen ni ina. Awle, tua i gen suk ma ina maw, subscribe khawng nong na piaksak zel leu cin lungdam mahmah ding hing cih khat mate. Subscribe piaktak nong sak vua le hong piaksak un la. Tua ciangin ah comment khawng ahi zongin ah sia tua ci zaw deuh ni ci ahi zong mata. Tua dan khawng zong gen un maw. Tua ciangin ah hih KT channel panin ah news zong kigen thei zel ina, tua takte news sangah a thupi zaw Pasian thu khawng zong kigen zel ina, mi thupite i pianthakna, testimony khawng zong kigen zel hi. Tuate khempeuh zong mata nong na etsak tangtang, nong na share sak tangtang na hih manun ah nakpi tak, nakpi takin ka lungdam hi. Tua mah bangin ah hih KT channel tawh na semkhawm ding hanga, i ngah sumte nong piak sunsun panun ah tuate khol thiamthiam ina kei guakin ne het lo ding inga, tu tadin ah gualban lote na na hawm ing. Tua dan mah bangin ah mailamah a ban zom toto ding hiang maw, gualban lo bek lo a dang zong maw, huh ngai panpih kulte khawng zong tua danin ah huh to zel ding hiang cih zong maw, tagah meigongte dongah i KT channel in ah ngaihsutna vision lianpi khat nei hi hang cih maw. Tua khat a thakin ah a kiphawksak zal pak hi hang ei leh. Awle, i thu ah lutsuk ni ina, i thu ah i lutsuk ding ciangin ah bang i lungsim ah om ding hiam cih leh, zinling tamsia cih khawng zong na lungsim uah om mai kha ding mate. Zinling tamsia cih na lungsim uah a om ahi phial zongin ah ahi hi lel hi ci mai ni. In tua dan mah bangin ah tuin zong hih tengah Philippine gamah a zin hong linggawp na na hi mawk ahi ve. A zaw deuh in ah tunai kim pen Japan gam khua zong zin lim lin mahmah maw. Nung deuh mahmah in i gen zong pen Japan gam hi in ah, tuin ah Philippine gamah zong pen zin nasia taka na na linggawp mawk ahi ve. Tua zin ling bel ahih leh amau pen hih siatna tung tuamtuamte mata, tuihual hang ahi zongin ah tuamtuamte pen tsunami ci ziau in ah en zong khat veivei ciangin ah tsunami khawng zong i cih hun hong om ding ci ni. Ahi zongin ah tu ciangciang ah a hi theih tawpin ah ei pau in ah a gen hi ni in ah. Hih zinlinna pen leinuai panin ah hong kipankhia hi ci in ah gen uh a, tua bek tham lo in ah, hih zinlinna a khauhzia a gen uh ciangin ah 7.4 in ah ling hi ci mawk ahi ve. In ah, lamdang veve maw, zinlinte zong pen khauh thei mahmah zanzan ahi ve. Tua tak ciangin ah, mi tampi tak pen tua panin ah kihemkhiasak ziahziah in ah, tua khit takte a kihemkhia thei nawn lo, amau le amau a tang zo lo, nuntakna a bei ci ni maw. Tuate pen mi guk hi zaw hi, sagih ci dektak ing ei. Mi guk in ah a nuntakna uh bei lo hi ci in ah gen hi. In ah hih hangin ah, siatna tuak tampi tak a om banah mipi a buaipahna uh pen bang hiam cih leh, i meitha lut thei nawn lo. Meitha om lo hi pah lian maw. Tua meitha om lo lian ahih ciangah a phone te uh zong pen ni khat khawng hi khin le pen hong dawnggai pian pah ding maw. In ah a na nemzat mahmahte ni nih khawng hi le pen a phone hong dawnggai pah ding. Tua pana kihona, kisettuaina, Kawlpau zang pak ni maw. Kithuzakna ei pau in ah kitel zaw e mate. Kithuzakna pen hong om thei lo ding. Kithuzakna hong haksa ding. Tua ahih ciangah nambat khat pen kithuzak theih nading, i gil a kial le zong ka gil kial hi, tua tengah om ung cih thuzaksak theihna ding pen i phone line hi in ah, a phone line a om hangah a phone kizang thei kei le lem lo ahih ciangah phone battery a om theih nadingah meitha kisam mate. Tua meitha a om tak ciangah phone hong hoih ding in ah, tua panin ah tua tengah dam lo, tua zam ei, tua tengah tua dan om ei, tua te siatna tuak om ei ci a amau kithuza mengmeng thei ding cih dan khat ci ni maw. In ah tua ahih manin ah meitha pai thei nawn lo pai manin ah buaina lianpi tuak uh hi cih ahi hi. Ahi hangin ah mi gamte pen thupi in ah amau a huh ding, a panpih ding ci ni maw. Tuate pen na na tung pah ziauziau thei e maw. Ei, hih i muh dan bang hileh nasia mahmah maw tawh guai. Ngekngek mawk. In amau a inn khawng uh hoih mahmah in, amau gentehna in engineering te na inn a lam uh cianga zin pen tua zah level ah a lin le zong a puk lo ding. Tua ciangin ah i cih dan a amau khat mana mate, tua dan a a bawl uh a lam uh ci ni maw. Tua dan a lam uh ahih cianga amau pen sia mawkmawk lo. Ei a te peuhmah bel tua dan om lo. Sing tawmtawm khuam atsak, singpek atsak, a linit khawng cingpian e cih cianga lamsuk ziau i cianga sikpim tawh khensuk mengmeng. Zin ling le bel tua tan ahih leh khan zo in te cih dan om lo. Ahi cih hoihsa veng aw, a maibuk nei hoihsa veng aw cih ciang hi ziau maw ei a bel. Tua hi in ah mi gam ah pen mi pil in ah amau inn a lam uh cianga a cement le sehnel zong pen tua zah tok ding. Tua hi le pen kum tua zah khan. Maute, tua dan sitset amau a na a theih sitset uh cianga inn a lam pan uh e maw. Ei kiang khawng bel ei le, en bel i theih loh man hi vakin Payante khawng ahi zongin Tanlet Kaicinte khawng zong pawlkhat in a bel thei in cin maw. Tua lote pawl bangin bel cement le sehnel bel ut zahzah kihel hi mai lo maw. Tua tengah ka kuan un zong tua cih danin hih le lung e cih dan khawng tam e maw. Tua dan a tam ciangin ah gam khangto lo i hihna kilang ahi ve mate. Gam khangto lo i hihna kilang. Tua ciangin ah hih tsunami a hong pianna tawh kisai in ah mun dang ah zong ci ni maw, a gam kim nai khawng vua zong pen 6.0 bangin ah zinling hi ci maw. Tua ciangah a zaw deuh in ah hih Philippine gam bel ahih leh tuma khawng in a za ngei zel vak hang maw. Gam katkatna mun pian ahi ve. Philippine gam khawng maw. Gam kang zel. Tua ciangin ah tua dan a siatna pen om denden pian ahi ve. Hia en photphot dih ni guai. Buai samsam veve uh mata maw zong. Buai loh nading bel hi lo mawk ahi ve. Ei khawng hi leh tai pampam lo dih e maw. Mau bel pai hiathiat zaw in ah. Kalai, kalai, kalai hi mawk peuhmah hi kipuk nam maw. Kalai se puk lo deuh sam maw le. Ina ei Kawlgam a nunga ling bang pen inn sangpi a lam bang uh puk giahgiah lel mawk ahi cianga maw. Engineering te a siam lo maw, zinling a khauh lo limlim maw. Ama i dinna in lei in a khauh lo maw ci zong mate om thei maw. Tua hi in ah zinling bel ta inn sangpipite a dingin a lauhuai pha deuh sapong i ve maw, amah kipuk le khauh pai i cianga. Ei a ngiamte zong a na lauhuai luan ahi in, tuate lei i omna mahmah zong lei a pi 200 pi 300 ko a tum ek thei e maw. Tua i cianga zinling pen inn kicim ding bek lau hi lo. I leitang mahmah zong kiasuk ek thei i cianga maw. Ina i vekin i khuazang bup in a kia hi leng zong phadawm bem ci phial ni. Amah dan kha kivak thei di ci ho. Tangtak a kiasuk nak le. Ahi hanga i omna lian khawng bek pi khat pat le ei guak khawng bek a kiasuk velval i di khawng maw. Dahuai mahmah di. Ina ka gen nopna zinling a lauhuaina a gen nuam lua hi ngei maw. Zinlinna pen lauhuai mahmah. Lawmte khat in a bel bang ci hiam cih leh, zinling laitakin luai a luai deudeu leng ci hi na. Tua zong a luai lohna lamin ling le bel vei pampam veve de ve maw. In tua ciang pawlkhat ten vanleng i tuan laitak khawng hi leh ci leuleu in. Tua dan khawng bel tampi tak om ding ci ni. Tua ciangin a singdawn khawng a i om laitak hi leh ci khawng maw. Tua i kising deudeu laitak khawng hi leh ci mawkmawk khawng om in a. Ci ni tua bel i behlap kawmkawm ci ni maw. Bangbang ahi zongin ah mi zong pen a ut pen uh het lo. A deih pen uh het lo. Ko tuicim tun sangin zinling deih zong a ci hi tuan lo mate. Zin pen a lin nopna na ling kidal thei om lo. Kumpite phalna zong amau la tuan lo. Tua hi mawk. Tuikhang diten zong kumpite phalna la tuan lo. A utna peuh a tuikhang, a utna peuh a mencim. In Kawlgam sung khawng, India gam sung khawng, a zaw deuh in a India gam bang, bang ci hiam cih leh, tui khanna tam ahi ve, mual kicim cih khawng tam mahmah maw ta. I theih ngei dan mah banga tam mahmah ahi ve. Tuate khawng a kumpite phalna khawng la dihdih peuhmah lo maw. Tua hi na ka gen nop in a, siatna hong tun dih ciangin a hong theikhawlsak tuan het lo ding hi ei zong maw. hong theikholsak lo dingin ah thakhat thu hong hi vat ding ahih manin ah tua dingin ah na nuntakna zong bei thut thei hi. I nuntakna zong saupi kum 100 bang a dam ding kingaihsun dingin ah thu khual ding hi hang maw. Tua ciangin ah den deuh mahmah ciangin ah a si ding bangin zong kingaihsun lecin na vaikhak nop na zite kiangah, na tate kiangah na vaikhak nop khawng a om mah hiam cih khawng ahi zong mate. Tua dia mipilte in pen na na gel uh ahi ve. Kum 100 bang a nungta dingin ah kingaihsun inla, den ciangah si pah ding bangin ah kingaihsun in. Tua hileh na sep ding, na sep loh ding thei ding hi teh, na na ci uh ahi ve. Man lo mahmah maw. Thakhat khat a zinling, thakhat khat a tuicim tung, thakhat khat a mencim, thakhat khat a inn kicim. Hih leitung bel tua hi mai e guai. Bangbang ahi zongin ah. Tua ciangin ah hih Philippine gam a zinlinna hanga mi bel tampi tak maw. Tampi tak pen mun muanhuaina ci phot ni maw. Ci phot ni i cih takteh a tua a kituahna uh zong ling vet kei inteh kici thei tuan lo ve. Tua ciah tua ei kong gengenna mun hi ka omna mahmah zong ling vet kei inteh kici thei lo. Tua ciangah i tua a lin lohna zawk deuh, inn kicip lohna zawk deuh ah mun dangah kituah phot uh cihna hi mai lel ahi ve maw. A tawpna mun dangah kituah phot uh hi cih ciang hi ei guai. Inah bangbang ahi zong khuahun bel sia sa mahmah mai in kei bang maw. Sia mahmah mai inah vaisah mahmah ta sa ing ei guai. Bangbang ahi zong inah nang le Pasian, kei le Pasian i kizopna maw. Tua dan inah ngaihsun ciat ni inah, aw ka biak Pasian a ding inah a kizang mah ka hiam, a nungta mah ka hiam, dawi khawng a na bia, hell gam khawng a na tung ding mai ka hiam, mate, a koici ding ka hiam, ka nuntakna pen lamet lo khat inah beina khat nei pak kha leng bang ka ci tam, ka koici tam, Pasian kiang ka tung tam cih bang a kingaihsun phapha ding inah Topa in mimal kim hih video tawh a thakin thupha hong pia ngiat ta hen aw le.